Изынырарлық көрік жылыр эфирді РТС қабыр көзідік. Қабырлардың таныстыры Жанна Давлетова. Күскі пайтус, ше ағбындығы ал хоне шырғылынды немену пазы түспені бісті. Бер келгін шуны ин пастып, ит пазы арлығдың арлығылы полып отыршытқыны өріктірше. Сынанда пусадық орнының тысқықтарында қайдығылы шест жоғыл. Прайнимы татқынық кызықайын тарча. Бер келген орнының прайда бұ чест ал көрірі келше болыр. Чепалар зар көрзін кызы көңіне салы түспарша. Ит уға арлық. Ең пастып мал пазы қой еді. Сағын шазын сағым соғым парша. Ит салы нек боларға керек, ше? Ну, или дақшы сықпаша, анды тюлегі, машин үшін тюлегі. Аның асқыстың нанды пералдыры, рынық сарылдыры келергі. Рынықты, чтобы кірігі, мынды тоже завьесна дақшы тюлепсалығы. Үсмін азыр сықпашы. Ит күйт үшін үшін, ит сынықты үшін үшін, прайнимы, мынды только воздух бесплатный. И все, анысының, аныңа рахади ит. Не кипирзган. Но убойный цех улыбски. Алдағыларға шобық. Мының алында болғаны кызы малын соғып бозы садып шын. Горы царейді нағылып шырғылды сатса парыс салы көп арық болжын. Амды дізің анды кызларге пірмал үшін пер келерге арлық хорадығылар уға улуғ. Ауыл кызы ной рельнкелер, например, асықстың пер алдырул пірмалдың үшін нек базының түрге пешелер прай Мираторг, Ставрополь, Краснодарский край и немі Киргизия за прай түргдің апашылыр. Скоры пістің малда шоқ бұлыр, сосқыда шоқ бұлыр. И вот анды дыпстың қайдығы итчі, по искусственный ит прай шерге келізір. Мында пазы бір сұрғысығыз келше, алардағылар өнітін цехтір зермаларын пербин, оларыны келген садық жыларға тірге періпсізгін ұсқыстыр. Шай жыны редірге, мал соқшын орын зар шит паларға, транспорт тіліп шүрірге керік жоғыл. Еде өн парыз басқы жырдың келген садық жыларының ізебіне кірпірші. Акасияда оғар документ рейт білігі, справкалырдың, бойны заралдырақ барығы керек, андақшы дүліпсілі керек, простой жұнғаш. Аның перілдір ағылғын же, бензин ақшы зыбырайын же бар сен. Мұның алынды болжын ғади, алдың ақшысын, күйіні рынық заралдыр келчезін, сат тұстың бар сен. Ам бойыны заралдыр ақшызын етті түріге. Алдағы кізі ғайдың транспорт табылыр. Алдағыларға қолмай, конечно, ненже шылырдан өз күшелер жамалды ол бір жылғалы өз бар бенже. От тоғынырға керек, сетік тоғыс ол тоғынырға. Малыйдын унағылай депер сұтырағы оларға, конечно, барыс шоғыл қостарына, сетік тоғыс. Майқынжы тоғычелер шайды өзі тынық жүрлі бенжелер, терлер қарысықынжы тоғынып шелер, сетік жүрті салды. Бастап ярмаркаларды шон үлкінерінді шон қынып, ит, хан, стығарын алып алжын, амды олда кейбірлік шизіпіз, жоқ қаларғы шүрбіз. Нам стығарын хан бірай қалше бойны цехтарды, аны бербен жылыр шонға. Мұнда даже покупателдер тұрып шелір, стығарын ұлырға керек хан шоғы ұлжы. Нұға Хакасияда итбазымындығы арлық болып барыр. Хайди пу керікті түзетшін, республика үлгілерінің ғырыны қоңдайларына ары кірзіргі күстері парни. Сұрғылар көп. Чесағын шабыс болсының шұтық жыларың сейдік сұрғыларын бөгірі үлгілерінің өн тоғызы. Күйінгі күннің басқа хабарларын телетайптың піліп алыр зыр. Хакасияда тоңазытқыштар 100%-ке шығарылдылар. Бүл қарашылар өскірген тамақты тұзында, құры күнірді шипаларға маңнан қалғанлар. Бір гектар жердің ортымақты шибергекі 4 тоннық центнер бұғдай алған, ас 19,5 центнер, сұлы 19,2. Бүл Хакасияда шерас тамаз жақсы сыған. Ол еркін жылдан ғырында әкі жақаты көп, 11,3 тоннық мұн тонна үртінірге орылған. Еркін шиті күнге республикада емшілер зер кескі қағырығынан 1,5 жекізі айланған. Оларының арасында грипті анықталбан, че ковид табылған. Путусқа анының 58 кізі ағырыпстыр. Анзы бұл чуғыншы қағырық өсіқын танықтапша. Келер айна ортасында Москвада Сибирдің паза ұрық Востоктың асқынақ санық жұнырдың фестивалі ертір. Андар жол парырға темінінші асқысаймағындағы Писхамжы алдағы Шорчолының үн көк
өмізі. Посионның ұсын кейбірлерін көздіп, мұндық марғыларының аралшылары ұстарының шайчызының өзізіне көп тұзалық немі алшалар. 4 ноябрьда Россиядағы шынырдың пірігіз ынығылыс күнінде ағбан бә ұлық байрамнық ойын ертір. Семен Кадышевтың адының культура күнінде пісті шұтып шығын шынырдың шая шөмелері, филармонияның, пасқада хакайсының ең күстік шая шөмелері бұзының ұзының көрікшілеріне өріндірілдір. Әді қаймық шынырдың ұзының алғым көздіклерінің таныс баларғы шарир. Владимир Герасимович Чаптыковтың адынан Хакас филармониясының күнсізі телбі көмізі хатып шорқы темненше. Амды ол, кішік хырлы сайында хазнабысты кінінді ірттір Россия етіп ұлық көзідіге парар. Юрнемізді олар жылсай кейбірлі ірчеткін Россия, Неаполь, вулкан искусств Италияда ірткін пайрымның айлын келгенір. Ам көп немістің ақтусуының ВДНХ-ды ірттір көздіге хаттық темненіс барша. Югрініс пастылғынды телбі көмізінзер на жид ол қыстыры келгенір. Олар мұнды қысқа жақтусға көп ойынырны югрін саларғы керектір. Шитарны хажынноқ шушыткенерге тимнердің үшін көнің сай түртер жаз темненіс барша. Біз Москва Зарапашовс ойын кечек, мен сақчым нұғадың арпысаны албылығыз. Бістің әнді ол ойынды прай кесілші тадырчонының кибірлерін, прай тадырчонының марығларын, ойынныр, я бістің әнді тас қапханы бар, қазықтыр, күрес. И аның арты мен сақчым әнді біз ол үшінға бұстарыстың тадырчонының бісті оға мағыт күйс беріз, и аның қадим. Бізге келезір оларға шетірпірігі қадық бұстың шон, немінің бұсайғыз шы, біз қадық бұстың шүртіз, қадық телбіктір бұстың барығы, немі бұс апаршыз. Бұстың анды бұлары үз ойын, бастағызын бұстың 16-ды бұлар, анды бұстың бір телбік бұлары, чай басқы күндерді бұстың анды бұрай күйіздір ұлық ойын бүдізі бұлар. Күнсөзі телбік үмізіне ода шырсупстың алын алырғы арықы шорықтырға шүргі келісіше. Ода іртір Россия етіп көздігді аймақ басқа шындының тене шырсупстың сілін, күзін, шарығын, тархынын көрік жілерге шетірілір. Мұндық аймақ басқа шүртіс көрімлеріндегі үмілір бұстың хакасия бұсты телекеді сабынтыршалар. Шая шылыр тұрызының тоғызы шылының жылға тейліпші. Пұшыл аның тоғын жыларына уламуқ көп түзімнік тоғынырғы келсі. Шая шықызының пірігізінің тоғызы хажанда тоқта бенже. Аймақ марығылыр, тоғазығылыр, шылығылыр ештірергі керек. Соның оларының салтырлары хостыры на кенділер журналына сығарылша, пре алызығылыр керірі сығыз келше. Немін олар іптіл пірзі пост-тұспасқы тоғызға шарылша. Әде шая шыры тұрызы пұшайғызын ағын ғорытың ұстықбаста, пастағызын шарлан, дынығы күнің бульварында аралысқын. Чая шылыр тұрызының алынды біз литература скамейкізін тұрғызылғыз. Анды шоның ғиғаз үстері қандегірінің шағар ешілістер де шоның ғиғазы кенді де түсістер үнеттен пасал. Чайғы тұзы ол скамейк алынды болғынна бұлырақты біздің чая шылыр шылыс бажыңнар. Читтір бі, алай пұстыңнар бі, сарнышшылар бі, алай кебілістіргіқшылар бі, шоқтарда қыршыңнар, преді, хакас тілінің, преді, орыс тілінің. Прайнема пастағы сынықтығы іртіргі керек. Ананы келізір алай шоқтың арпілістік бұл парша. Шымындық сынықтығыларының пасқы шылсы итлшеткін тоғыз қайық тарчауық. Бір программа тозылғанды басқызды болы шадып келер. Хакас тілі күнінді түрен тілім, хакас тілім, бір саңай толтышатқын диктантың тузы шеткін. Аның темненізінді шая шыр тұрызы аралысқан оқ. Біз сол диктантың ертішіткенерінің аралыз, олардың қады аралызы, хакас тілінің базылған, базы екі тілінің базылған кенделерді шеңшілерге сайыққа сығарғыз. Үннеттін сайық темнепс біз еңшит арылшыға, он жастық арылы болған базы студенттің. Шая шылыр тұрызы іртіршеткін шылығылар базы тоғазығылар хазны сейіне шет барғынар. Педе аның тоғызы алғытылша, телепші, үсіше. Мұның арлық көрік жылыр пісінің хабарлары біз тосыша, көрінгер пісті көніңзай 18 шасты аным жықтыр.